IFM News. IFM News. Regional. Pinadayawan ti Department of Agriculture, Regional Field Office 2. Dagiti manalon ken mangalap iti panangida ulo da iti panagserebrar para iti National Farmers and Fisherfolk Month idi Mayo 4, 2026. Kabayatan iti selebrasyon ket naiyuswat met iti programang Pinggang Pinoy. Ang mga may pangruna ti umno a panangan ken nutrisyon kadigiti Pilipino. Nagbalin met ni Mr. Dante Tobias sa CAS Regional Agriculture and Fisheries Council ken Farmers Regional Executive Director iti region. Naitambok iti aktibidad iti panagpapigsa iti suporta para iti sektor ti agrikultura ken panagkalap amang rugi kadigiti programa amang itag-ay iti mas eksklusibo ken nagkaykaysa komunidad dagiti manalon ken agkalkalap. Sigun iti DA Regional Field Office 2 agtutuloy dang amang iswat kadigiti addang amang pasayat iti panagbiag iti sektor bayat iti panagpapigsa enda iti panakaammo ti umno a nutrisyon ken nawadwad a supply ti makan. Mabayan dito sa nga panagselebrar mapapigsa ti ahensya ti panagkarida a suportaran da dagiti manalon ken mangalap kas kang runaan na met ti food security iti Bagilian. Damag Regional para iti IFM News siyak ni Idol Shanti Papi Tatak IFM. IFM News. IFM News. Regional.